tribulationes justorum, et de omnibus his libera habite vius, Dominus custodibit omnia vobis saviorum, unum eis non conteribitur. Benedicam Dominum in omni tempore, semper laus eius in ore meum. Gloria Patri et Filio et Spiritum Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Multae tribulationes justorum, ille omnibus his libera habite vius, Dominus custodit omnia vos saviorum. Unum eveges non conteribit.